Ya, ke? Oh, dia anu lok, lok. Mari kanang wana. Wéh, saja to beli ya. Adi ada anak kauk-kauk ini di. Kauk. Dadi aku kata kanang ibu pertiwi ya. Menawi kita wisayan. Iya, ralu. Saya waktu minab sisian dané Sang Hyang. Baru waktu itu Sang Hyang Ralu. Ya. Rarung gitu. Anyut rupa menjadi raksasa. Wéh, Nyai Ratu. Dadi nyuci rupa, Nyai Ratu. Sanging Angkatiang punapa arsa kita mangkin? Berat. Hei, apa kita tunggu satu? Patih Madri, ai. Wani kita maliaken kebilang. Dadi bani jai mai. Maliang, maliang. Lamar. Lan ini Sang Hyang Ratu Demang Ali. Wah, itu wani lawan ya. Bani nyai teken Sang Hyang Ratu. Apa tuh? Wah, wah, bagus ya. Nah, bedane orang-orang. Ya! Apa, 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 apa? Wani ngwaliang Ratu Demang. Ida tan urip. Rika hanan walu naken sira. Pejati lebur kaksi mari kanang. Wani walu naken sira. Kita rarung juga angusak kasih ke sira. Angawe kiri. Angawe lara. Wong mari kanang ke sira. Nah, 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 siapa? Mari pola. Yukti kita mau sesa. Raja kita. Nanging kita sing sampai pola. Nyai suba nawang. Bapak ini raja masih ulian. Ida Sang Hyang Walu Winata, itu masih nyai. Ulian nyai, ane ngematiang pepatih itu. Nah, nah. Cai Patih Madri. Yo, cai lebihan munyi, ya. Yén mula saja cai sakti. Né jani. Sang Hyang Ratu pacang nyentap sawi né jani. Oh, pada. Mapan Sang Hyang Ratu masih luman menanti Sang Sargi. Oman panugrahan ring Ida Hyang Betari. Ya! Monadi srenggi kita paweh panugrahan lawan diri. Dadi srenggi ya, kok. Nanging sira rakyat mati kanu. Sakéwala dadi belum-belum. Kita takut tekén nyai. Saksaya! Ngomong juga mana? Nah, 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 cai Patih Madri, mapan cai sing idang ngalahang jani Sang Hyang Ratu, paling mulih jani nyai, cai. Ya! Ayo, tegas kita mohon. Lalu. Eh, dunia berasal yang nyai dadi srenggi. Ya! Waduh! Untung, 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 bisa sana. Ya, apa? Maksudnya? Ayo, turun, turun. Dadi parab separan lawan sira Diah Rara. Hei! Mrangké, mrangké, larung mrangké. Ayo, cekem. Oh, melayu. Idaya Ceti mati tan wedi lawan iki. Amin, amin. Apa ning ora nglayaken gunang darma? Apa yang pati negara? Ya! Budi kita tadi kita tahu. Waduh. Ayo, aku bocah. Anu nangki tu ada di kulit lawan sira. Ya, amit, amit senjata dia, amit. Hei. Emang ya, amit. Yoh, yoh, ya, yoh, ngomong jiwa peramadan. Ayo, kowe bocah iki. Aduh. Lah. Dadi apa tuh kita mati? Nah, nah, jadi saya tak berharap jadi apa, jadi pejuang, pejuang, jadi kamu jadi. Dadi, dadi. Lalu menadi bakti raja. Dadi, dadi bakti raja. Itu boleh manugrahan Hyang Hyang Tuhan. Nyai, Man. Eh, Patih Mantri. Cai? Oh, benar, benar, satuan. Nah, benar sekali. Satuan. Iya, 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 satuan. Né sing jalalan mula tuah. Pisang diararo, tirupa menadi. Mapan Ida Sang Hyang Ratu, suba maan panugrahan ring Ida. Ya! Oleh panugrahan lawan yang kedua. Oh! Ya, ya, Desi Madri juga tan wedi lawan kita. Yén sampun apila pati lawan Kediri Raja. Apila pati lawan. Dané pula bebudi jaga magiring lawan. Yén sampun apila pati Kediri Raja. Ayo, tuh aku kunang carita. Lalu. Duh. Ada yatna di kita. Angamung jiwa pramana. Eh, cai, cai, mati. Nantang baya jani. Yén mula saja cai sakti. Né jani, Sang Hyang Ratu pacang ngentokin kawisésan cainé. Mapan Sang Hyang Ratu, sang suba ngamolihang panugrahan ring Ida Hyang Ratu. Tolih, tolih jani kawisésan Sang Hyang Ratu. Wéh, Sang Hyang Ratu sakadi surya. Sang Hyang. Bangunang, bangunang ibadah ini. Eh, mati itu, cai. Itu, cai liang malu. Né Sang Hyang Ratu sing cocok diri, akan nyetok. Tondén cai pacang mancung urip dané Sang Hyang Ratu. Nah, jangan, jangan. Ada sasapunika. Yén napi sapunika. Alon-alon. Betika, betika. Wadi kasar. Ayo, Wati. Dados naon panuwun bocokon Gusti. Nyentokin kawisésan Sang Hyang Ratu. Pedaging, pedaging, pedaging. Dama. Yén sané mangkin sapunapi? Mangkin ngendikan Palungguh Cokor Gusti. Mangda titiang uning ring pamargan. Lah, ini kembali, wahai kenal. Warah. Lambakane sira mati, wipraya manang. Sané mangkin titiang kuwali marita ka jagat Kediri Raja. Ngorahang Palungguh Cokor Gusti. Kaon. Kekaon anak. Sané mangkin Cokor Gusti bakal anggon yadnya niki. Anggon yasa. Anggon yasa. Alon-alon, Gusti Patih.